Mes parents venaient de mondes différents. Je suis le fruit d'un amour qui n'aurait jamais dû naître. Tu uniras peut-être nos mondes un beau jour. Fils de la terre et fils des mers. Ta mère a toujours su que tu étais exceptionnel. Ton rôle est immense. Tu es le pont entre terre et mer. Tu dois prendre ta place de roi légitime. Nous y sommes presque. Ah ouais? Presque quoi? Presque mort de soif? Y a aucune chance qu'Atlantide soit si loin des côtes. C'est de la folie ici. Ça déchire! Elle existe. Elle marche pas? Évidemment qu'elle marche pas. La dernière fois qu'elle a servi, le Sahara était pas encore désertique. Le Sahara pas encore désertique? Moins tu réfléchis avant d'agir et mieux tu agis. Allez, bouge pas. Hé, qu'est-ce que tu fais? Il nous faut de l'eau. T'es la source la plus proche. Quelle frimeuse. Suffisait que je pisse dessus. En ce trident repose le pouvoir d'Atlantide. Si tu sollicites mon pouvoir, va au-delà des confins du monde. En mer cachée. En mauvaise main, le trident ne causerait que destruction. Mais aux mains du vrai héritier, il unirait tous nos royaumes, terrestres et marins. Hé, minute! Quoi? On n'aurait pas dû noter d'abord? J'ai tout mémorisé. Toi non? Ah, si, carrément. Il a dit quoi? Truc, machin, bidule, trident. La bête s'est réveillée. Il est enfin temps qu'Atlantide renaisse. Vous êtes quoi comme bestiole? C'était de la balle. La guerre se propage à la surface. Tu en sortiras vaincu. Des milliards de gens mourront si tu ne nous aides pas. J'ai pas l'âme d'un chef. Ni d'un roi. Atlantide a toujours eu un roi. Aujourd'hui, il lui faut plus que ça. Mais qu'est-ce qu'il y aurait de mieux qu'un roi ?
héros.